Saltham RomwiThakphwlaiya Watwi phaimani baiTwi Lomjak Rajakhor Agulini Gurkhabasti Natunpali Amchai nungjangnai tui kahamni bialo jungjalo kalaikha Amchaini chotolo korok. Tui Lomjak bagi strang salphungni simina Natunpali Amchai kori jung pherang kori ni bagi nungjangnai tui kahamni bialo jungjalo kalaikha Amchaini jotolo korok. Abon logologi tui ni motor cholian bagi jotoni nokni bathroom ni tui pai thangbai kya nangmani khatijak tui. Abon bagi haponi bekhak tui chubachu khlaijaknani bagi koimung narakha Amchaini lukurok. Totra jorak tu ting ni abo. Totra jorak tu ting nai. Ha? Hai dong do. Bureau report, Chini Khorang.